Phang kedong keklang alam pen Karbi Anglong tomon langno kejap. Social media along phang kedong keklang alam kaphan chatap ajok Karbi Anglong nangkejui riso banghini apran kedam. Red Cross Society pen Phuloni ahavar tomon kethe ahut kesung kepho arat aphan hormu kerap kepajir. Baithalangso ahavar along ta phang kedong keklang atomon langno kejap. News Time along pen kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. Social media, WhatsApp, Facebook haihui along phang kedong keklang alam kalili kalanglang kaphan chatap ajok Vosik nerkep ajo Karbi Anglong along nangkejui aphan kevang ariso banghini thangbak be apran dam nangjuilo. Birta kelong ateng ke Guwahati pen chirpopo Karbi Anglong along kelangme Kangthilangso alangsun nangkelangji aphan Den Arong ahavar Kangthilangso alangsun along nangpalelo. Alanglitum Kangthilangso pen Guwahati anat kachedam bom ahut tovar ebeng mathapla ajahak amonit phang kedong ketin pen katumpra ajok jirpopo banghini apran dam nangbinlo. Kopai kelangno pen pran kedam atum Guwahati achor Abhijit Nath, arta 30 lapen Nilutpal Das pusi keton kelang ahin pen pachini. Halapu District Administration ahin pen phang kedong do, phang kedong keklang pu abirta ke kachobai pusi ningje. Rong along honthe meme amonit vang pusitame methang arideng along kangsai ajakong cheharjakje ra thana mate police station along birta piserak nangji puson ta District Administration pen kadokave rat aphan pachini. অন্ধবিশ্বাসটো আমি আমাৰ আঁতৰ কৰিব লাগিব। আমাৰ ভিতৰত সেইটো থকাৰ কাৰণে আজি এই অৱস্থা হৈ আছে। কিবা সন্দেহ কৰিছে, ধৰক, সোধ-পোছ কৰক। বা তাত গাঁওবুঢ়া আছে, ভিডিপি আছে, পুলিচ আছে, চব যাওক। আমি, we are not right, আমাৰ ৰাইট নাই যে মানুহ এজনক মাৰিব। এইটো খুব দুখৰ কথা। গতিকে আমি কাউন্সিলৰ পৰা এইটো মোৰ চিফৰ এডভাইচ মতে মই আহিলোঁ আৰু এইটো আমি পদক্ষেপ ল'ম আৰু ভালদৰে আমি ইনকুৱাৰীৰ কাৰণে আমি এপিল কৰিম আৰু চৰকাৰ লগত আমি যোগাযোগ কৰিলোঁ অলৰেডি। আমাৰ চিএম ছাৰে, চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ লগতো কথা কৈছোঁ। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত আৰু এইটো পুনৰ যে নহয়, সেইটো কাৰণে আমি ৰাইজক আপোনাৰ থ্ৰু দি আমি এপিল কৰিম। Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch pen Vosik sirkep arni Phuloni ahavar tomon arve kethe ahut katora kepho arat aphan ason ason hem kaboche ahormu ronsi kerap pajir. Kedamtang Aru achiklo nerkep lapen sirkep arni tomon kethe along kesung kepho bang phlikep sose arat aphan hormu kepajir. Dillai along ta tomon kethe pen kesung kepho bang phlikep ra isi arat aphan hormu akejoi pen ronpon tanglo. Kerap kepajir along Red Cross Society dunmaiphu Sitaram Dorji, pachethang chunbang Sopen Terang pen chenglok pen an bangphu bangphi atum chetongdun renti. Non malomso apor aphan dina parman birta mungton panik sina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong along ta penang ahavar along phang kedong do, phang kedong keklangpo alam pen tomon langno kejap asonsi theklong. Bhoksong ahithi along ta phang kedong alam pen inut amonit aphan areng ahu kepaso pusi Baithalangso pen KAT News along birta nangpale. Aphi keton kelang abangphu atum phang kedong ketin amonit aphan rapdunsi apran pajokdunlo. Karbi Anglong Wushu Association pen Diphu Club along Vosik sirkep arni lama kangthur pensi kachepate pangchengponlo. Karbi Anglong Wushu Association amaiphu Suresh Ingti arideng pen song alama ingthursi throksi angdeng Wushu Karbi Anglong kachepate amo dengponbomlo. Kachepate along penang abangphu bangphi atum nangchepatedun renti. News Time abang lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.